Shalom shalom ku bakunzi ba Burundi Gospel TV, mwiriwe bwakiye bivanye naho muherereye. Uno munsi tukaba turi kumwe n'umutumire wacu uno munsi, akaba ari umuririmbyi, akaba ari umukozi w'Imana, katudatevye tumuha akanya kaze mu kiganiro cacu uno munsi. Murakoze cyane kumwe kaze. Yego ni Samuel Praise. Umuririmbyi ari n'inibazo gimaze no gutazira Imana. Yego. Ega tubaye kaze mu kiganiro cacu cuno munsi. Hama tudatevye mbega tumve Samuel Praise. Mbega Samuel Praise nuko yitwa, niyo zina yahawe n'abavyeyi biwe. Okay, Samuel ni Samuel Ndayishimiye. Iri zina Ndayishimiye rimwe gushima Imana. Mama yashima Imana kuba ndonse. Rero nanje kubera harimo ishimwe ni Praise. Ntamitamo kugira Samuel Praise. Ego nuko byagenze. Ego merci, turatahuye rero Samuel Praise aho yavuye. Mbega Samuel arubatse afise abana bangahe? Samuel ni umuntu yizeye Yesu Kristo n'umukiza. Avuka ubwa kabiri. Nta rubanza nkirimwe ndera. Amen. Ego hama ubu munsi nkandi umugabo afise umugore umwe, Imana yampaye umugore mwiza. Hamidoyezagiza n'ikibondo, mwana w'umuhungu yitwa Zion. Yego nivyo muri make. Mbega Samuel yatangiye kuririmba ryari? Samuel uretse ko navutse mu muryango basanzwe bakijijwe. Ariko nanje mu nyuma ku myaka 17 ndizera Yesu Kristo n'umukiza w'ubugingo bwanje. Ariko hagati aho nkiri muto naje muri Sunday nk'abandi bana. Nibuka na kohari y'abana bato naririmba. Ariko rero kuva iyo myaka 17 maze kubatizwa n'ubyatangiye kugaragara gushika za 2009 2005 2009 aho niga mu mashure yisumbuye. Niho natangiye kugaragara, donc ingabire yatangiye kugaragara muri jewe. Ku ma groupe biblique ndarongora chorale yaho. Rero gushika 2011 mwishengero aho naenderewe niho natangiye kuba worship leader. Nenda worship leader imyaka gushika hafi 12 uko. Rero aho sinararirimba rero igikorwa cyo kuririmba cyaratanguye, ariko kuja muri studio natanguje muri studio 2016. 2016 natanguye kuja muri studio gushika rero umunsi nkaba ari cyo gikorwa nkora cyane. Mfise indirimbo zishika hafi nka 22 kuri YouTube. Ni nambwe ikomeye kandi felicitation. Murakoze cyane. Dukunze kubona abaririmbyi kenshi, abaririmbyi mpimbaza usanga mu buto bwabo hari abantu usanga batubwira yuko mu buto bwabo bakunda kuririmba. Mbega ubuto bwa Samuel bwari bumeze gute? Nakunda kuririmba ariko mba ntayivangatiranya indirimbo zo guhimbaza no gutazira umwami. Izo twita ngo ni izisi. Zihayagiza abigeme n'ibindi. Amasinare bwitore gushikaho nize ku butumwa bwiza, ndigisha ubutumwa bwiza, ndatahura Kristo wariwe n'icamuzanye. Maze kumwizera rero icayifatira intumbero nziza, aho ntakiciyumvira kwimba ko nokoresha ingabiranje mu bindi, ariko ndayikoreshe kubwo guhimbaza umwami wanje Yesu Kristo. Hama watubwiye uko umaze gusohora indirimbo ziri ku YouTube zishika nka 22. Umva nakazi katoroshe. Igikorwa kitoroshe. Mbega nk'umupapa mu rugo ufise n'umwana, ibintu bisaba ama repetition, bisaba kuja mu studio, bisaba gukompoza. Mbega nka Samuel biramworohera? Nta kintu cyoroha. Ariko uko kuguma nyene kwavyo niho Imana igaragara. Bigakoreka. Nandiho nta bintu nosigura ngo mu cyanda bigenza uku
ngo bice bigenda uko oya ariko kubera Imana iba yagushize ico kintu ku mutima irafise ingene ibigenza ingene umwanya uboneka n'uwo muri kumwe akabitahura mwese mukavyumva ko mukumva ko biri mu mpamvu muriho ego hama bikagenda neza ego hama muri uno mwaka turabona mwagiye murasohora indirimbo ego mbega murashobora kutubwira tugeze muri December muri uno mwaka indirimbo mumaze gusohora muri uno mwaka kuva mu kwa kane ego nibagiye narasohoye indirimbo urera mu nyuma haheze nk'ukwezi ngana n'igice ndasubira indirimbo turaguhimbaza mu nyuma indirimbo z'abanyamugisha mu nyuma indirimbo zo mu bwigobeko ubu mu ndwiheze niho nasohoye indirimbo nibaze yo kugara umwaka 2024 yitwa Hosenu ni indirimbo mu Congereza Hosenu bisigura ngo uhoraho niwe muremyi wanje Imana niwe muremyi wanje cyangwa umuremyi wacu ego turi kuri iyo ndirimbo nyene Hosenu ejo niho nariko ndayumviriza iyo ndirimbo cyari baze yuko hariho abantu benshi badashobora kumva ico gisigura ego rishari ngomba ndakubwire kandi wajeje kucishura mbega iyo ndirimbo yaje gute inspiration ikuye hehe iyo ndirimbo haraheze imyaka ishika nk'indwi narinje mu rugo rw'umupastori tuzinanye nsanga muri salo yiwe hariho kiya gitabo kiya gipapuro kimeze nka cadre kirimo amazina y'Imana Yahweh Jehova Shalom Jehova Jire Jehova Rohi Jehova Rafa ncambona ni Hosenu nayibonye Hosenu baranguha n'umuremyi wacu aho nyene dara mu mutwe karakubise emwe sinatevye naciye nashitse muhira Hosenu umuremyi wacu canabishira mu Congereza Hosenu you are my maker cangenda muri Zaburi Dawidi yavuze ngo mu buryo buteye ubwoba gitangaza nibwo wandemyemwo nico gituma ku plan ivuga ngo fearfully wonderful you made me niba jambo nasubiye mu incuro zitatu matojeje kuri refrain ku plan kabiri nimba ari ni Yeremiya ndibaza niyo yavuze ngo kuba nkiri urusoro mu nda warunzi Juni si bitara wari warampamagaye niyo ku plan kabiri mvuga before the world began you knew me you called me you blessed me I live to worship you ego indimbo rero ibijuko musome na iririmbye amenga yari sanzwe izwi rero iyo ndirimbo naririmbye kenshi mwishenge gushika rero ubu kuva mu mwaka uheze umwaka wa 2020 imba ntibagiye 2020 niho nayikora rero mu 2024 mu mpera ikaba isohotse ego niko yanako ndayiyumvira cyane ejo niko ndayumviriza umva ni izina ry'Imana abantu benshi batamenyereye naje naribonye uwo munsi vraiment ego murakoze ndibaze ko bako yadukurikirana iyo ndirimbo mwumvise ici sigura hama shaka ndakubaze izi ndirimbo uri wasohoye muri no mwaka nubuhe butumwa burimo utubwire ku ndirimbo imwe muri mwaka tubwire ubutumwa buri muri izo ndirimbo ashaka tubwire bega Samuel inspiration y'izo ndirimbo ziva hehe ego ubwa mbere aho biva iyo inspiration ni bwa buzima nyene umukristo abamwo bukwa mu ijambo kwebana na bene data hari ndimo nyinshi ndiko nandika turiko turahimbaza nk'indimo natanga gusohora ya urera ego Mana yacu urera turi muri worship turiko turahimbaza worship service kuri eglise rero umunsi turifise teme wari kararongora system ivuga ngo Imana yacu irera arahi turabima mu ndimbo zivuga gukwera kw'Imana twagiye guheza ico gicapo cyamaze kuza muri jewe indimo yamaze kuza muri jewe Mana yacu urera intebe yawe irera shengero ryawe rirera abana bawe turera
ibikorwa byawe birera, ijambo ryawe rirera. Nta hindi ndirimbo yaje uwo munsi hari vendredi. Yego nuko izindi ndirimbo nazo zagiye ziraza kubera nyine ubuzima bwo guhimbaza tubamwo. Indimbo yo turaguhimbaza urabye muri Petero wa mbere igice cya 2:9 ntiyagiye navuga ngo turi hanga ryera bamwe n'abaherezi abantu batoranije kuba inyungu n'uhoraho ngo dukwizishime ryayo. Nihavuye indirimbo turaguhimbaza aho muri bridge mvuga turi hanga ryera turabami n'abaherezi. Muri couple y'amajambo yose n'amajambo avuga ico Imana yatugize n'impamvu turiho. Yego hama indirimbo turabanyamugisha. Yego turabanyamugisha. Amajambo ari muri ibitabo cya Daniel n'ibitabo cya Yosuwa n'andi majambo make ari muri Petero nyine wa mbere cya 2:9 n'andi majambo ari muri Zaburi. Yego urabona uriko muri Daniel urabona bajya bahungu b'Abaheburayo bagiye inyagano muri Babylon. Ingene uri basubira igitabo urabona ingene bagize iganda ciza ariko ntihabuze abantu babagwanya kugira ngo babacinyize ntibagire ijambo ntibagire ico bashikako. Bari abantu b'igikundiro, bari abantu bakunzwe ariko hakama hari abantu babagwanya. Ariko kubera Imana yari yarabahezagiye nta bumu Imana yahezagiye ibyo bakora byose byacika ubusa. Biriri Solomano barutubwiza abajya ku meza y'umwami banwa amavin bakajya neza imizungu sinzi n'abazungu bajya n'ibindi byinshi ariko naco byagi ariko Biriri Solomano bamererwa neza. Baba batoranya ku mwami ati abo bantu tubagenze gute baragerageza ko bashoboye batamwitanure ariko muri iryo tanure n'ubundi nta cavuyemwo. Aho bareze ngo batabasanze ari Imana ariyo yibera. Ahubwo bareze ngo nibo babajanye aho nibo bari bijanye kuko ngira bataranashika muri ababajanye nibo bamaze gushikayo. Urumva Imana bavayo ngo atana kantu kakandi kakotse kumva ko umuntu yahiye ntibana barameze neza kubera iyo niyo Imana yabasanze yibereye. Babahaye akaje ko kuyaga n'Imana. Daniel nkuko nyene bamuta mu bwoko bw'intambwe ntibimenya ko Yesu Kristo ari intambwe y'umuryango wa Yuda aganirizo zini intambwe zose ubyumva. Nuko bagera bagira umugisha ugiye kwa bari mu gitabo cya Yosuwa byagenze uko nyene. Mose maze gupfa Yosuwa akabandanya urugendo rwo kujabukana Abisirayeli bana baje gutse Yordani baragiye barahura n'ibibazo byinshi ariko kubera ko Imana urugamba barugwanye Yeriko irashigwa hasi barabandanya gushika harano yanjohera ingene Imana yagiragwanya abansi babo yarekuye imvura y'amabuye. Ari Imana nize cyane cyo gituma niko navuga ati rero turabanyamugisha ntiturabo hasi turobe hejuru kandi birayivuga ntituri mirizo turi mitwe ntiturabo hasi turabo hejuru twarahezagiye dusohoka twinjira. Rero ivyo ku mwana w'umuntu hari abantu bakoresha n'umugwanizi Satani abademoni barakora kandi hariho n'umubana w'abantu Satani yitiza abo Satani abahaye akajya umugwanizi akoresha. Rero wose ku Imana yahezagiye naho bagira gute ntibikunda. Nimaje ko ndavuga rero haraho yadukuye haratugejeje hari ibyo yadukore biturengera tubona nk'inzozi. Rero kupendeko ndavuga ngo turabaganze turabanyamugisha niturabo hasi turabo hejuru ni kubiri naho ubona umuntu wizeye Kristo uri muri sitso kanaka ariko ije nyine niko bimeze niko bisanzwe biri urashaka kuvisa intege nke cyangwa utagira kuguzo bwo gutahura ariko niko biri kuko uravye bari abahungu babitahuye naho bari nyagano bwa mbere ntibiyanduje icya kabiri barabanyamugisha kandi bagumye baganza uko byayitegeza kugenda kose. Rero nivyo nico iyo ndimo naho amajambo yavuye niyo inspiration yavuye kumenya kumbe hari ico turi kubiri kose hari ico turi kandi afise Imana. Mu bwigobeko nayo ni ndimo mu gitabo ca Zaburi 91
majambo avuga ngo uba mu bwigobeko bw'isumba byose azukoma ari mu gitutu cy'ishobora byose. Nandi majambo akurikira nasanze kuguma mu Mana niho hari amahoro n'umugisha. Yego. Zaburi yarabivuze Dawidi ko umurongo wa nyuma ko bize imbabazi bizo mu mwaka iminsi yose yo kwaho kwiwe kandi imubihe byose azokwibera mu ngoro ya data. Kandi yanabivuze ko ngo kuba imyaka 1000 hanze birutwa no kumara umunsi umwe mu ngoro y'Imana ko mu bwigobeko bw'Imana. Naho have majambo rero jewe n'abandi bose bizera kubereka impamvu no gutera intege no gutera intege abandi ko mu bwigobeko bw'Imana hari amahoro n'umunezero. Nta handi hari amahoro n'umunezero, nta handi muri we niho hari gutemba kw'amahoro n'umunezero. Naho ibidukikuje byo bitwereka ibindi bintu bidasa nibyo twari twize cyangwa nibyo tubona, ariko uri mu Mana hari amahoro n'umunezero tudafatiye ku bintu byose umuntu yibaza ko byo mu munezero. Yego yose ni nayo nyine naye mu Cyongereza ni indirimbo ivuga ubukuru bw'Imana, ikiri Imana, kushimangira twemeza ko kuko hari abantu bavuga ko twiremye ngo twavuye mu nguge ngo harabaye revolution umuntu arava muri sinzi kwanza ibyo bintu bakanavyiga ngo no nta Mana ibaho. Je nagombye kwemeza ko Imana iriho. Amen. Kandi yaturemye mu buryo buteye ubwoba bw'igitangaza. Kandi no kumva yuko hari gihe umuntu yibaza umenga jewe sinsa nuriya, jewe simbereye. Twaremwe n'Imana imwe kandi uko yaturemye kose turaba igiciro kiri imbere yayo cyane, kandi ni mu buryo nyene buteye ubwoba bw'igitangaza. Uretse ko abantu dufise ingene tubona ibintu biva kumugwaniza exactement, usanga hari umuntu yibaza ko ni gitangaza burya sinze ko hari indi Mana baramuremye ariko ico ndeze hari mu twese n'Imana imwe. Kandi mu buryo bwose yakuremyemwo ni buryo bw'itangaza buteye ubwoba cyane. Nta numwe Imana yaremye mu kuvuga amajambo. Yararemye Adamu wa mbere hacaho icyo procreation twese tugende turavuka Imana tutora iforoma mu buryo bugaragara bw'imibiri y'abavyeyi canke ibintu nk'ivyo umuntu akavuga umuzungu, ariko twese twaremwe n'Imana kandi twari mu buryo buteye ubwoba. Rero ko ari guhimbaza Imana ikiri no kuhimbaza ikiri no kwitaza ibyo yakoze. Nemeza rero ko ntiremye ntavuye mu nguge ko abantu bayivuga, ariko narimwe n'Imana kandi iyo Mana kwiriho inzi ijuru n'isi tarabirema ko nari nsanzwe ndi muri yo. No muri ubwo buryo. Murakoze cyane. Ndazi ko abakora dukurikirana cyangwa bazokurikirana kino kiganiro bariko baramenya izi ndirimbo gaciro zifise, kuko bazi indirimbo ni ikintu gikomeye cyane gihindura umuntu, gitera umuntu intege. Indirimbo ifise impact nini ya cyane mu muntu. Rero turabahaye kazi mumvirize zino ndirimbo, ndazi uko muzoshobozwa. Hama bivanye n'izi ndirimbo zose wejeje kutubwira, nta bindi bikorwa Samuel yimirije gukora muri no misi? Ibindi bikorwa turi mu kwezi kwa 12. Ndiko nategura indirimbo mukuva mu mwaka uzanye ko ndabivuga. Tugiye kuri merenge mazi Giswahili. Kandi abarundi benshi nasanze tumva Giswahili. Nibuka indimo zaruza mu muhanda nibaza ko zamenyekanye ngaha bisigura ko abarundi bazi Giswahili. Kandi banacuma nabo bashobora kutavuga neza ariko turacumva cyane. Rero umwaka uza manje tugiriye neza inadushikanye kaduha inkomezi nishaka yo kubikora. Ndategekanya ibikorwa bitari biki imwe nimaze Giswahili. Kuva nyine mu ntango z'ukwa mbere. Tuko turabitegura muri 12 mu ntango z'ukwa mbere ari indirimbo iri prophetique. Kubw'umwaka uza n'iri myaka izokurikira ko sinigeze mvuga umwaka, ariko ni indirimbo ushobora kugufasha kwatura nk'uwizera amenye uwari n'uwamuremye niwe yizeye ko uko bikose bishobora kugenda neza. Rero ni muri prophetique cyane bidahindutse hagati itariki n'itariki 10 z'ukwa mbere
indimi zoyisohotse iri mu Giswahili hama n'izindi zogenda zirakurikira. Ariko hagati aho ndafise abagenzi banje dukorana ibindi bikorwa biri ku ruhande. Hari umurongo yarongoye wa YMCA rero twaratamye l'année passée ni muri mwaka wa mu kwindwi YMCA festival yari edition ya mbere rero mu kwa gatatu tariki zibiri turafise indi edition ya kabiri. Rero izi ndirimbo ziri mu zina riringizo tuzozirimba uwo munsi n'abandi baringi batandukanye bazaba bahari. Rero umwaka uzi ibintu ni byinshi indirimbo turafise festival hama na Samuel nabona kaga kamenyeka kwiye nzoza ndabatumire ntaramenya umunsi hama duhimbariza hamwe umwami wacu. Amen. Amen. Hama twitegure tubona yuko kuko bizoba ari byinshi turavyitegure natwe kubibona. Hama Samuel Praise bivanye n'igikorwa c'Imana ukora n'ibikorwa vy'Imana ukora urambo bifisemo bega niziye ntambamye uhura nazo nk'umuririmbyi. Intambamye ya mbere iba kuri wewe nyene ugudatahura ko Imana yaguhamagaye kandi mu bigoye byose kwiri kumwe nawe. Nico kibazo ca mbere giye tubona ibindi by'abandi bantu ko nagiye kubiraba nsanga kenshi ni twebwe kuko hari igihe uta imirago kuri uyu canke kuri uriya canke kuraba n'abandi ariko umaze kumenya ko Imana yaguhamagaye ko ariyo yataguje kuba muri wewe kandi izogisozera. Ibisigaye nta majambo y'umwana w'umuntu yo kutera ikibazo canke situation kanaka kuko ivyo duce mu byose twatuzi urayizera neza ko Imana iri kumwe nawe. Iyo umaze kumenya ko Imana iri kumwe nawe ahama amafaranga abuze urizera ko Kristo niyo butunzi. Yaravuze ngo ubwo rubwire bwo bwarutungishije kandi atsinda ntiyo guhamagara gukora igikorwa bareke kugwana uburyo bwo gukora. Birashika umubiri ugatera ikibazo ariko turazi ko mishisha guyari twakizi indwara kandi iyo duigi kumukorera waduha imibiri igoyagoya igwaragurika. Kandi niyo nakwemera ko urupfu rudutwara uko oya fuye n'umugambi w'ijuru bavuze tarageze ariko kandi isi turazi nayo ko na Satani hari n'abakoresha kugira ngo agerageze kudeturiza kukona ntugire icumara ariko Imana yatuzigama turi mu bwigoko bwayo. Rero imwe Imana ituzigamira niyo dutegura ibitego y'umutezi inatubwe muri yo songo ntutinye shikamushira amanga ndi kumwe nawe. Rero nasanze ntambamye kenshi iyo maze kunesha muri wewe ukagira ukwizera ko iyo Mana iriho bwa mbere kandi uko umeze kose aho hose kuri kumwe nawe cyumva rero ko kandi ubuzi ko iyo Mana atakinanira kuko ibera hose cyarimwe izi byose ishoboye byose ihoraho ntipfa nisaza urumva ucurema hasigaye kugira ngo ibisigaye birashobora kuza Imana ishobora gucisha mu bantu bari hafi n'abari kure ariko cyane cyane bari hafi niyo Satani akorera babaniye navuga ati ni nakoresha uriya biragenda na biraza kumuhungabanya ariko iyo uhagaze ku jambo kandi ukabusanze uzi neza ko ivyo bitegeza kuhaba ntabwo bugira. Rero bivuze ngo naho noca mu wituzu c'urupfu nzogira ikirinya kuko nzi kuri kumwe nanje hari kwizera sanze afise hari icyo sanze naho nzogeraho mbona ko bibaye nzoba nzi kuri kumwe nanje. Naho rero umuntu abakeneye intambamye ya mbere niyo kutizera Imana by'ukuri kudatahura cyangwa amagereye ubunini bwacu naho ishaka kushika hamukifata wewe wese ukizana ukishira mu biganza vyayo ukareka yika kujana niho hari intamba ibisigaye bindi abo Satani yakoresha nk'ibyo Satani wenyene yozana ntaco bimara no bisanzwe uhagaze bizoza. Hari indirimbo muri kantike 110 ivuga ngo akaruru k'intambara numva karerema Satani arazana ibisuriranye ariko ndashika ko nubatse ku rugo rutare. Rero tugiye kuri Kristo ntago atugira mwiri wozana ibibazo nebukana 2023 naragwaye
naragwaye hamwe bidakunda ko ndirimba naragwaye vraiment ndumva ko mpfuye ngiye ndanasezera kabisa ariko n'ubu ndacyahari naragwaye banasobanura ibintu bitandukanye ariko ndahari Imana yarangwaniriye ndabizi yarangwaniriye mba narapfuye vraiment cyo ndakizi ariko yarangwaniriye yego ndabona ko ikigomba kombaho nane niyakiye urabona bizera niyakiye ndabona nese kugenda kurorerera hamwe nabera nta kibazo nano nkagenda abara ndarije bavuze ngo none ninamanuka ikuzimu nzoguhimbaza kweli eske ninaja hari uguhimbaza bategeza ko ari muzima yego Imana rero aho naje nabyari nabonye ko niyakiye ndamugura wanje n'umwana wanje n'abantu nkunda cyane bati ndabasize ariko nta kuri sinigwa nagwana n'ibintu numva umenga ntawuri ibyo ari byo ariko Imana bati wewe aho nyene wewe byankiye jewe ntibirarangira yego voilà aujourd'hui ndahari ndi muzima aza muri studio nkako ndimubona ibyo akora kuna naririmba naye amajambo niko aravuga umwe ngo ntibyanakunda numva ikizungu kanka naragiye muri scanner barapima sanga ubwonko banje burapanze neza umutima umeze neza amahaha ameze neza amafyi ikindi cyose igitego kimeze neza ariko hari habuze ikibazo gituma ntashobora guhagarara n'iminota 30 hari habuze igituma ntashobora ubandi ko ndavuga nkuko ama ubwenge bugiye nkashaka ndimu muzika cika hongiye mu muduga hona bya nguce mu kinogo abantu bakumpfuwe nshize nibyoroshe 2023 nzi ko ari umwaka vuba mutazohera ariko umuntu urarangi na 2024 ngiti zoyirangi kandi ko 2021 nayirangije je nzoramba haleluya ya majambo muri Zaburi 91 ku murongo 16 mata 15 ngo nzoguhaza kuramba nkwereka akagiza kanje je ni abantu bazoramba vraiment yego Imana irigaragaje ko ari Imana vraiment majamba ya umenga niko ndavuga arasanga umenga ntibyumvikana ariko nabonye Imana 2023 nabonye Imana kwitashatse kumva yego kandi ubu muganiza aragerageza ariko Imana yaranyetse ko yampaye nsinzi yego rero sitanaratugwanye ko abona none nyefa 2023 mfubize ndimbo zose so 2024 ntari gusohoka yego sinzi ntari gusohoka ndabyibatse ariko rero kubera Imana ifise ku mugambi udasanzwe ico gituma n'ubu nkiriho kandi nzobaho amen ego turabashimiye cyane ndazi yuko bivanye n'amajambo ya Samuel baradukurikirana ndazi ko baza gufashwa byinshi ko hariho abagwayi ubu bari mu bitaro hariho abataye ibyizigiro ndazi neza yuko biciye mu majambo uri kuravuga benshi baza kwakira nabo ego hama ni gute nk'umuririmbyi nk'umuririmbyi mimbazamana tubona gospel mu Burundi mu gihugu cyacu gospel ibona gute mu gihugu cyacu cyo kuri Imana mu yahamagaye kuyimbaza no kwitazira biciye mu kwandika indirimbo kuririmba turafise ingabire yego kandi turakora aho tugeze gusa turakeneye uburyo bwinshi ko dukora ibintu kuko ibi bikorwa kugira amavuta kuririmba kwandika ariko uburyo burakenewe rero abarinzi benshi Imana yaheze izo ngabire ariko bamwe sinzi ko ari gihe kitaragera cyangwa ariko iyazo kutafise ikibazo cy'uburyo hagata kuko ibikorwa dukora bisaba amafaranga menshi cyane rero kugira ngo yegeranye amafaranga hamukore kandi babona twe turakora nta feedback nta mahera garuka uvuga ngo nakoresha $200 nzoronka 25 cyangwa nzoronka nizo 20 cyangwa nzoronka na 15 cyangwa nzoronka na 10 ndondeze ni 20 nongere usubira gukora igikorwa oya yose aragenda uko hamugasubira kwiyungunganya kandi ufise umuryango nawe ukeneye kubaho uyungunganye kandi kugira ngo ukore igikorwa naho bitoroshe ariko garuke Imana yaduhamagaye niyo kwizigirwa
handi bidusaba rero kutabona ngo bariya ngo bari kumfasha ngo ntibamfashije ibi byari kugenda ukirya ugakora amasaha ahantu hose ko batari Imana mpamaga iriho uko yamfashe mpiri kankoresha nibisaba ko nsarara izofata mpira abandi bantu canke jewe nyene ihezagire mu byo nkora yagure mu mugisha ndonka amafaranga yo kuja muri studio nkora ibyo bikorwa ndonka amafaranga yo kwitunga nayo kubika no gukora n'ibindi bikorwa Imana bishoboye rero nje naho nizerera ko Imana jewe izompezagira kandi ubu ndashima ahingejeje kandi izompezagira cyane kugira ijambo ryayo bavuga ngo izogwiza imbuto zacu muri Korintho ba mbere sinibuka neza chapitre na verset ako ngo izogwiza imbuto zo mu bigega byacu kugira ngo dukore ibikorwa byayo twikwije ataci tubuze kandi sino mujyo gukurima no kugira ngo dukore no ku bandi bantu maze abo bandi bantu babona Imana ikora bice muri twebwe maze bayihimbaze je rero ndi muri abo bantu sini mu bantu barira gufashwa oya ni mu bantu bavuga ngo data mpumugisha muhamu bikorwa nkora ndongo uburyo bukwiye reka mfashe n'abandi ko birashoboka kandi birakunda kandi ibyo data yaduhamagariye twebwe ntiturabafashwa turabahezagiwe kuva abantu bose bize kwa kenari bizigiye Imana yahamagaye ngo bayikorere ntibigeze mu bigega byabo hagaragara oya bagomba gutunga kuko hari impamvu zo gutunga ku butunzi bwabo bakoresha mu bwami bakoresha mu guhishurira Imana bakoresha mu kuririmba hari abakoresha mu kubaka amashengero ubwo ibikorwa byo mu rusengero bivuga butumwa bisigura rero ko data agomba kuduha ubwo butunzi bunafade kuko twaduha ubutunzi agakiza ari ubutunzi bukomeye kuko twarahari ibyaha dufasubwe ngo budashira nta rubanza tukirimo tuzuza mu ijuru ariko kandi muri sikoro ibyo dukora dukeneye uburyo Imana izoduha amafaranga ndavyizera kuko kamera tuko turakoresha amafaranga izi mikrofone amafaranga kushika ngaha twashyize ku mafaranga nanumva data atazoyaduha azoyaduha kandi menshi cyane gose mbere ko dusoze ikiganiro cyacu no munsi mbega niziye manuro wotekerera abaririmbyi agenzaho abaririmbyi ubwa mbere nibagire ishengero muhira aho basengera aho barererwa aho bigira ijambo ry'Imana aho bafashirizwa cyane cyambere kindi bizigira Imana yahamagaye muri ico gikorwa batureke kwibaza ko hari abantu batakoze kina kiriya kugira ngo dukore iniki oya Imana bizigira Imana kuko hari muri mwe bumva ngo je ninga ibi nibi ntabyo bama mwishengera afite ibikorwa ni benshi kandi bose bosaba ariko kandi mu bindi bihugu baramenya ingene babitunganya ko ari ibyo nibiki kugira ngo bakore neza imyanya yabo nibiki barafise ingene bigenza kugira ngo bakore ibikorwa no muri Bibiliya ijambo ry'Imana yivuga ko hari umuturi w'abaririmbyi kugira ngo bakoreshe gikorwa neza kuko igikorwa gisaba umwanya munini gisaba umwanya wo gusenga kwitegura kugira ngo umuntu wabimugore bikore neza bigusaba kubishiramwe ibirenge n'umutwe wewe wese rero ubigenjeje uko hamu uri kurabikora utaronka ikintu kigushigikira ngo ukore uko ntibikunda ishavyanka sanga rero ubikora buke bamwe bikagira nto byanka vraiment bakabireka ataruka Imana tabahamagaye ataruka ico gira kitari muri ariko kubera situation bikabaremera bikanka bakamanika amaboko bakabiheba kabisa ariko twizigira Imana izo ducira inzira Mana yacu kuko ko ni kisiko gufi twizeye izoca inzira hatari inzira naho byogenda gute ego ko ari gihe tuba tureklama ibina biriya ariko tubiretse tukahanga amaso Imana izo ndambere byinshi cyane ego cyende umuntu ategeza sa amafaranga n'umusonari n'amazi yo kuna musi nibize nsanga ariko Imana ya vraiment no mwizigirwa ego turabashimiye cyane Samuel kuri kino kiganiro twagiranye hama mu gusozera
kugira akajambo kamwe kugira abakunzi bacu. Ego abakunzi ubwa mbere nshimire mwebwe na Burundi Gospel TV. Mani waho mugisha. Hano biriko biravansa tugeze kwa subscribers 100 birenga. Ego nari ntizo kwa kagato tukamanyagurira hamwe. Ngira bazotubwira abarongozi. Ego nukuri Imana hezagira abakurikirana TV nasaba ngo abakurikirana barushize aba subscriber barushize kuba benshi. Video zi TV bazipartage henshi ko zimwe ubutumwa bwiza. Ego shimira namwe cyane. Shimira n'Imana nyana amahoro. Yo ituma byose bitungana bigagenda neza. Ariko kandi atumirira abasanzwe badukurikirana kuri Burundi Gospel TV. Samuel Praise nige zina nkoresha kuri social media. Kuri YouTube izo nimbo zose zira n'izindi. Eka kugira ngo n'izindi zizoza uzoye mu mbere uko zibona urashobora subscribe kuri Samuel Praise YouTube. Samuel Praise on Instagram, Samuel Praise TikTok, Samuel Praise kuri iTunes, Apple Music, Spotify, Boomplay n'ahandi henshi. Ego ni byese abahezagire. Amen. Natwe reka tubashimire muri kanya mwaduhaye. Amaka dushimire n'abakunzi ba Burundi Gospel TV aho muherereye hose mu bihugu byose. Shalom shalom, Imana ibahezagire cyane. Amen.